O mali, gusarka. Nekada davno na divljem zelenom ostrvu živjela je djevojčica duge narančaste kose. Zvala se Grace. Kada je vjetar zavijao, a talasi se razbijali o stijene, Grace bi stala na ivicu litice i sanjarila o plovidbi po olujnim morima. Djevojčice ne mogu da budu moreplovci, rekao joj je otac. Uostalom, ta dugačka kosa bi ti se zapetljala u jarbole. Grace se ovo nimalo nije dopadalo. Odsjekla je kosu i počela da oblači mušku odjeću kako bi dokazala porodici da i ona može da bude moreplovac. Otac je jednog dana najzad pristao da je povede na plovidbu, ali pod jednim uslovom. Ako naiđemo na gusarski brod, sakrićeš se pod palubom, rekao je. Međutim, kada su ih napali, Grace je skočila s jarbola i sletjela na leđa jednom gusaru. Njen iznenadni napad je upalio i odbranili su se od gusara. Grace je bila dobar mornar, ali je željela da se bavi nečim uzbudljivim od ribolova. Kada su Englezi napali njen zamak, i sama je postala gusarka, jer nije željela da prizna njihovu vladavinu. Grace je bila tako uspješna da je nedugo potom imala i sopstvenu flotu brodova, kao i nekoliko ostrva i zamkova na zapadnoj obali Irske. Kada su joj Englezi zarobili sinove, Grace je otplovila da se sastane s engleskom kraljicom Elizabetom i kako bi pokušala da ih spase. Na sveopšte iznenađenje, kraljica i Grace postale su prijateljice. Kraljica joj je vratila sinove i imovinu, a Grace je njoj za uzvrat pomogla u ratu protiv Španaca.